Kecharli ason helo kenangsot nei. Kecharli jongsi avedet pulote monit hok abang ave. Sonsi kedamtang Phaikuni niphai 26 arni anerlo porphai 12 apor malom pen Phuloni havar aphan Phuloni Usuka aro atum pen non kevangji kep angdeng asatlang angthek ketokdunji lo kecharli amumar atum aphan akejoi pen lo kethanpon avarsai kipipon. Bangso kethanponji atum lake Jirsong Tokbi, Pratap Das lapen Rupson Teron atum pensi thanponpo puta pachinipon. Lapen kedamtang Phaikuni niphai 26 arni kechengsi arni lo than thengko chethan chimum amei padopon. Bangso amei along Usuka Central Committee atum pen kachetongdun meiphu Bebison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika lapen Phuloni HS Principal atum ta chetongdun. Lasi komatne kecharlidunji abang do pulote prapjin pen adung patebok dam pen ale che-enduntha. Bangso kethanponji adim lake Phuloni HS alongsi thanponpo puta pachinipon. সেইটোৰ ওপৰত free coaching আজি শুভ আৰম্ভণি কৰা হৈছে। আশা কৰোঁ এইখিনিত সকলো ফুলনি অঞ্চলৰ সকলো উঠি অহা জেনেৰেশ্যনে যাতে তেওঁলোকে যিটো শিক্ষা, বিনামূলীয়া শিক্ষা যিটো তেওঁলোকে লৈ কৰি এইটো আগন্তুক দিনত, অনাগত দিনত ভাল ফলাফল কৰিব বুলি আমি আশা ৰাখোঁ। কাৰণ আমি লক্ষ্য কৰি পাইছোঁ যে সৰু সাধাৰণ দুখীয়া মানুহবিলাকে যোনবিলাক প্ৰাইভেটলি তেওঁলোকে টিউশ্যন লৈ কৰি তেওঁলোকে যিটো পাঠদান কৰিব পাৰে, সেইটো তেওঁলোকে নোৱাৰে। সেয়েহে আমি এটা নগণ্য হিচাপে আমি উচুকা তৰফৰ পৰা ফুলনি ৰিজিনেল হৈ আৰু আমাৰ ফুলনি হাই ছেকেণ্ডেৰী প্ৰিন্সিপাল ছাৰৰ সহযোগিতা লৈ আজি এই ফ্ৰী কোচিংটো হাতত লোৱা হৈছে। আশা কৰোঁ অনাগত দিনত ভাল ফলাফল কৰিব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। এটা শুভ দিনৰ শুভ কথা চিন্তা কৰি তেওঁলোকে এই পিছপৰা, শৈক্ষিকভাৱে পিছপৰা কাৰ্বি আংলং জিলাৰ শৈক্ষিক উন্নতিৰ কাৰণে যি পদক্ষেপ লৈ আহিছে আৰু আজি এই নতুনকৈ যে free coaching for the HSLC, coming HSLC examination 2023 ষ্টুডেণ্টৰ বেনিফিট হোৱাকৈ, উপকৃত হোৱাকৈ তেওঁলোকে যি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিছে, সেইটো আচলতে তেওঁলোক ধন্যবাদৰ পাত্ৰ। আৰু ময়ো আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ এই জনসাধাৰণৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে, যিহেতু পইচাৰ অভাৱতো বহুতে শিক্ষা ত্যাগ কৰিবলগীয়া হৈছে। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.